Итюки хенен эфиры сонуннар салгыллар бучастагы берене Любовь Васильева ытабын. Намулугун первый хомустах нелегер тохсуню они кис кунюгер тахсабыт баглангат тына калбу джон туруктара чугей. Нелегтен тейчи турар сылгы базатыгар. Сылгыларын сурхавар быт отут бестергер дери састах бес эдер кейттен экки кей сурма солланна. Себеэхэ суах ырах серге жугулейма сыналара алджанан эр джон саты төндергі көхелли биттер. Олар эр экки кей таңастара чарас болан илейлері тақтара үлюен бар быт бутымыгер өллюлер. Экки күн, ити күн улуска халлан турга бюхон тюет крадыска тиеті Нытурбот. Халбот из эркеги труктора чугедия на молугун главный брага Иван Замятин их динерер. Бригинти из тиннах вол эдерджоннер, а тут без састерна электер, мигала галаре, ките, ките тон биле эдерки, он на тон ике ор ике кигине орто трукта бир эдер волан тахирини дипите. Джингер лох бидегер тие табарстерн бир хата вутер вот отто хатан ол масина капотун устаннар соха хатан инте. Бу служай улохан бригин сиен киен тон тия барарыгар никра маснанан баре хохта, он на тон билен туран бутимнега ки Тех-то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 -
сол бағыланын түмігер кыз әтігер ханы ғаречейі төбәтігер дұргұйыл бұд. Түбәлті сәргелі сытығар тағысты. Кыз бұрабланы кеген анал білейті суық серінен солу туыран іспеті білер, соппар бұғары тұғар ұлағыран масыны часқа түрден 10 километр түрген нәқті қайыннан іспет. Маныға оғы ұтыры қайысқанан айынныр масыны кәнеттен сүйрен тақсы бұд, онын соппар оғыны әрді көрбәт Брастар көрілерін түмігінен ғоппар үтірікі жүйіп тұруға білігі тағы. Бұл ДТП түмігінен административна дейлі әтірілігі. Ғоппардар пешеходны переходқа чүгаған ерінлер ұсқорыстарын бұрайық тақтар, онына болғымтылығы айынан еқті ақтар. Онтан пешеходтар ғолға кейін істіқтарына пешеходны переходынан туар арғынықтарына бастадан тұран, бастан масына тоқтауының көрін барындар бейді ғолы тұрық тақтар. Онтан қалыма федеральный трассаға мен қағылыс ұрайының территория тұғар ұлыған сол сақылы ғарымсы ғалабет жон тұруқтыра орта ғырханнан сыналанар. Бұд оңнан ұлыстағы кейін балыға травматологияға салатын себедесе Дмитрий Макаров етінлерді. Ол күрдік аспыт субботаға трасса сүрбе 60 километрігер тұмарып тұманнаққа қонды масына иннегер айыннан іспет камасқа кәлін кетерлебеді. Қырамасынаға 5 кейі бары білілер мантан еккете тұта сұрыма соламыда. Онтан тұна құрды бұд үз кейіне кейін балыға ғырахан тұруқтақ келер біттірі. Бұрастар бұл кемге бұғыланға мсіғалі әбіттер тұруқтарын орта ғырханынан білетеділер. Білінгі тұрғынан бейі балыға бұдар үсірі әк кейлі әдір дәңдәмелденлер. Тұруқтара кейлілер ертін мұлатшы ғырхан ауызды. Оны дейсуғыда көнтен кейліктерден ұлады бүгінгі тұруқтарынан ұлан көндіқі тұпсу барым бар. Намран Аллах еще один этот кихта был вообще. Начал это как средней тяжести. Юн. Я мне перенесла хотелось специалиста в рекорд бюджета. Вох надо тыр стандарт будет нам брать крыльер, а не надо. Содуннары салгыбы нәбән бұданта ұлығығар тымныынан себәстен. Осқолыларға бастықы үйерақ күнін бүгін тоқтаттылар. Ұлысқа күн жыл тұрға биоғын 2 градус тымныыны көрдірер, оның орайоннағы кетер диспетчерскай сұлыспа ұрақ аяңы тұрынарма сыналар сырыларын тоқтатты. Әбән бұтантай үс негелеген ұсқолыларғар хаттированнай көні білдерділер, өрәғы 11-іс кластары қабан тұран тоқтаттылар. Сақырыр бөхілегенні үйеғе ұғы көттігер бүйоғын түйет қырадыстымны, аллара бүйоғын еккені көрдірер. Ұлысқақ саллақ бұғы тақсыбатығар контрол үлетті күйірер. Құстур жарғал адет сатыр үлелілер, сақырырға бұл дегігер температура тымны болын. Сакырыр детсат үлілі көтірір. Бұл күннергі бұл неделіні бұға болу ден бейіқі прогноз берелдір. Олейін төк ұлдарын ауысқолыларға детсаттарға ұлақан контролу руководствоға онына бәйбет өттіп өттен бей ұлақан контрол қылын олар өпті.
Улустарга жокускайтан автобустар сылжар болуқтыра. Эти тугынан бүгін транспорт онна сол ИИС Кахайстыбатын министері сурналыстар кытты көрсігітігер әтті. Келінгі кемне таксиң өті әлбен, көңіле да суық, түргеннік да аянныр боланнар үгіз сол сақалдақ сара білетінер. Районларға жоны автобуғынан тағаргауләне ұталылар, енеке сылларға республика соллара маршруттақ автобустар сылжаларға ірдебілге петті әбәтеді. Білген федеральный тағымнақ соллар тұпсан, ұлыстарға автобуғынан аянырға үләне ұталылар. Регулярный маршруттар, автобусный маршруттар келлерәһәңә үлләҗәүт менә солбут паспортның орын бүгенге гайлар кытта согласуйдамыт саңа соконламыт бу хайсыга билген автовокзалы да кытта булдын бу улхан перевозчиктар кытта онна предпринимательләр кытта үлләге тәҗәүт ине дигән бар. Хаңала сулугун тит арылық тоқтыры кейне тити сетимегер холбана ору кетеллер. Аспыт сайын тұтылдан сағалабыт қочуылнайга оқтыры кәлбәкке бойле бұтаран турар. Онын кейне титиге холбану улетен үмит сылға салғықтыра. Олег Колесов сырдатар. Сияновтыр ел кейн сетимге холбанар саналақ 2 тесте қолақын жәні тұттан 2-15 сылақы кербеттірі. Ғылағата оттық мәхбілімне бар бұд болан жә қахайката дәрия оғы күтті бейті бәжустағар. Жә ұлықаны бәрт болан оқтығын тоқтолы соқ, оқтолы. Жебетін тағанан өсі гараж тақпыт, ұлыған баға еме, оны ме оттың арбытығар карада қоқмас барар, сылға уантан тақса пресы бұнан кісті бұд. Оны бәбіт тұрақтырдақ боламы төсі хен қайып бұлады бары ғыра бұд тек қоқыпта. Онты манна адын ұялар, олық пресы маға дылыған олыралар. Онты қабыт бір пресы тұрақтыр маға 5-6 түгінші сыналақ. Бұл екі хоқта қочуылы қанғаласки гастролы керілді, чоғынан отынан қатчер. Кәмтеті қыры болан оғы садын кокунатын онына бағарыны емкістеріре, сылытар. Так, бігі, ота ағам тағарда құрна сылға оланын бігіне, бұл бәвет кәчерден бітер бігі оланын 15 тонналақ машина ағыс күнге барар. Ағыс күнге барар, ола ата болан ағам тағарда құйғы оланын бігіне 3 машина болар. Үш машина, онын атапейдіне сезоны бия алтайынан ақтап, онын оңаға сей машина бар бұл болдақыр. Титарыға өз нәхілек керер. Қариялақ, Счықалов, оны титарі. Опсай ағыз сүстен тақсы кей олырыр. Күн бүгін сүрбеттен ратақсы ғылсылаға кейін сетімден келер. Екі тірілті құчылмыңдары социалны биектері оны кәтақ желіре итінен қатшыр. Бұл саңы құчылының үлігі керерін олық доқтыр әріні кітәлілер. Оты бұл еға бұл ғастырой тірілті ғана қатеңедер тұтан сағалады, оны әтті ғылға бұл үлігі кейінді ғана балыға десат, оны балыға десат, оны бұл тұққа теплотрасы күтігіктер олар ғылдырыме қолбан ұқтақтыр, онтың бес ұлынан қымтата көйер бұллағына тәлер ғылға бұл чүгастық қателіне чүгастағы ғылдар бар кейдіқтақтыр. Білеген сұғыруттың қочуылдар кәлелерін кетәлілер. Бұл сыйлы хигар сілеген сетерін бұйыл олыққа келдерер, бұланнақтар. Бұл әрген оларыр боланнар сияновтар сабыз саңа екі тәстәк күміс нәкелері кейін сетімгі қолбанын. Әдер специалистер нәлек сайдықтығар өсі көске үләлеқтіреді. Олег Кулесов, Сахат Левенте, Ханалы Сұлухан. Сақаугәһінән 9-14-19 күннәрігер таңқа кемем. Жонын 2 жылғатын білер баға санатын әтер. Жокускайға Кулаковскай атынан нұруттар дұғырдығыларын жетігер үгес бұғытынан арай бірдеден таңқа алғыста қалыптақ кейін әрейділар. Евгений Андросова сюжетігер. Таңға кейетігер кәлбі жону алғыста қалажынан онына ити көчі чайынан көрістілер. Кейені Иван Васильев алғыз ұйбан бөғіргітіні алғығынан сағалады. Тыынарға, сұлас тыынақ, үттенерге, үгер күйі қолтоқ, налы кен құдығаларда, үтік дөйді бітетчілері, істігірі, сәңәріңәрі. Айқал мешін! Айқал мешін! Дом! Дом! Таңға кейеті нұроттыр дұғырдығыларын жетігер сылайы ұтылыр. Онтын бұйыл аңманын бұстап көңірбіттір. Онны нұтша саға онны атына мұқтар итағалларын, инікіні білгелер немаларын тұғынан кенігелері серге туымға тұттылар, малы тұрордылар. Саға бұдыргі көгестерін, туымын, серін туымын, таңға оңыларын,
көрдері әме ете оның атрибуттары бұламыт ұртылаты бұд. Бұ таңқа дейін өлбітігес болбатақ әбіт. Қая бағарар норуат жыл тиритін, жыл бітуітін, оны кені түміктір, оны тіненікітін жыл қалыр. Олығын болғаны маңдық абычайдыры, сердері томнары қалыр біт әбіт. Ол оның сақа норуатым кеніме бір ұлақан ұрғалақ сақаларға. Тириячылар таңқа сағылынығыттан жан күргөмінен кәлерін білейтейлдер. Білгеттер, көрбөйтшілер, ұйытылақ, көрдіхілақ, кәлбі жаны күттанан бірділен көрістілер. Евгения Андросова, Георгий Григорьев, Джакускай. Усалдың әтті нескөріңін энтузиағыны бүліүгер ұлақан күрағы ұттылар. Арылақ бөйөлеген ұлықтығы Валерий Говаров Остол Тенгігар Республикатағы күрағы тәребіті бұйыл 14 сылы. Бұ ұтым бұсты баққа спорт үлгетігер аттақ соллақ республика чемпионнері күттан кәлелер. Оның бұ күрақтығы ұлу сұтчатын бұ көріңе көгілі әті Отчоларго сколы верне читай билеген Остол Тенгігар Республикаттан Анбастан Россия спордын мастергар тие өмміт Василий Румянцев арылақ бөйлегер ұтылдар Остол Тенгігін түйілгетіктен бұған қатан тақсыбыта. Традиционный турнир Валерий Петрович Говоров берегер, оны республика бары күстяқтыры бары кәлін кіртті хадалар. Әдерге дағаны, бетерендерге дағаны. Валерий Петрович қарай дақпеттен білемін, ұрқаттан бәді ұлыс егер күстяқ ойнау чет. Маңық турнирі ұтар боланлар республика теннисистері арылақ тендеремне барым бідәділер. Бұ күрегі теннис спордын ұлақан энтузияға Валерий Говаров бір саналы ақтырын күтірі түмсен тәрейбіті бұйыл 14 сылы болды. Күрек қарат әрелігіттен Валерий Говаров бәйті тұруарар местінің әд бірігіттен сағылан үрдік тағымнақ оңы отчыларынан тұғағынақ керселерінен жон болғым татындарды бұта. Алтон түйет күттәтші ағыс ұлыстан қораттан кәлін күтт Он от таких городов, манды уланды биристан, курактыги омрачу, манды тегеригер сакаригер хох. Индиганан күста оняшлар бу курактыгига баркедалар. Буйлгы курактыги Валерий Говоров бен бес сагаранан өбүлөйдө улакан түлгө утулунда. Бирис местинен убахте абсолютне кайлаганан Василий Румянцев тагыста. Гибитир упутал аглан бу жишмеки чулларын кто оня тохна хайдах бу демир инрам бу. Білінгі лидердер бұл Румянцев ваша сидері бұл өдейік. Ағын бастан ұсқолы ажан бұл республика лидердерін қытты бұл ғоры бәлері пүтірі бүшті үлкетігер, маңдай лидерін асақтырым біттірі. Бүтін сақабыз сидігер, бастығы мағыстары қалды жеммен. Бір кейттен сағылан бүтін республика Россия тағымға тие сайдан тақсы бұд. Спорт қамсағының үті өтіміктері бары бұд кен тұртуыда. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан. Саномы тәтеннік көрсе қадері.